Deh, alah lah karajo. Panik lah awak ya. Dek. Dek. Oh, Dek. Eh, patang paja. Danga lah saketek, Dek. Ko di pantun saketek ko. Danga lah dang ko ah. Karambia muda sari jukil. Cakep. Dimakan dengan baras pulut. Mantap. Sakeras itu abang manggil. Padiah. Haram sapatah pun dari sana. Tu yuang tu. Tu padiah pantun lah. Dibaliak ubek anak pantang di mana tu? Cubo dak badakak-dakak. Cakep. Nanti mun bakali-kali. Mantap. Dan nan pakak. Padiah. Tapi dia nan indak paduli. Tu yuang tu. Wih, pantek kancing. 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 Wih, pantek kancing. Padiah lah pantun ah. Asiang lah saya. Malawan ah. Boleh cuma manggil tadi. Eh.